Hæ, við erum velkomnar á Stelpur og tækni hér í Háskólanum í Reykjavík. Þetta frábært tækifæri til þess að kynnast tækninni og ég hvet ykkur svo eindregið áfram að vera í þessum geira og gera ykkar allra besta og þið eru svo sannarlega heppnar að taka þátt í þessu. Gangi ykkur vel. Hæ, velkomin. Komin. Ég heiti Sólrún og ég heiti Arna og ég í tölvunarfræði á þriðja ári og ég líka í tölvunarfræði á þriðja ári Útrúlega sagt Vanlega þetta sagði pakkfullt af stelpum á þessum tíma en því miður verðum við að gera hlutina aðeins öðruvísi en það verður bara spennandi að sjá hérna líka vanlega allt fullt hérna nemum að læra hérna opið allan sólarhringinn þannig að frábært Við nýtum okkur svolítið það Já Erum minna svolítið það Til dæmis mjög miklum pening í þessari hérnabúð. Það háskólabúðin. En það alltaf á föstu dögum og laugardögum með 50% afsláttur á nammibarnum. Þannig að til það dæmis. Mjög góð kaup. Og hverju mánuði þá líka svona mánuði tilboð og alls konar skemmtilegum hlutum. Þannig að maður alltaf að prófa eitthvað nýtt. Annars bara, hérna eru örbylgjóðunir. Flokkunatunnar. Matsvæði, flokkunatunnar. Flokkum við allt. Heyrðu, síðan world class. Gott að taka sér pínu pásu þar. Teyfist aðeins. En það sem betra samt við kjallarann að það eru billjardborð og það pingpongborð. Þannig að maður getur aðeins svona tekið break frá lægdómum, sko. Já, algjörlega. Mjög mikilvægt. Gott að taka smá borðtennis eða eitthvað þegar maður búin að vera upp í skóla. Og hérna, alveg að missa það. Hérna kaffitár sem alveg geggja kaffihús. Og hérna eyðum við miklum tíma. Þá okkur er eitt svona í slatti þegar maður splæsa í sjálfan okkur. Og mikinn pening. En svo hérna ætlum við að beða ykkur að koma með okkur inn í stofuna. Já. Hérna setjum við vanlega á lærum, snemma á morgnana, frábært staður. En við ætlum að byrja að horfa á eitt myndband. Já. Þannig, gerðu svo vel. Gerðu svo vel. Það er nefnilega mjög gaman að þetta er svona stórt gólf við förum svona hringi, þú veist. Hérna hringin í kring. Ég var búin að lofa að þegar ég kipti henni gítar að ég myndi fá að Þess að ég myndi syngja afmælisöngi fyrir konuna mína í fyrra. Við erum ekki enda búin að því, hún afmæla föstudaginn. Ég finn nokkra daga. Þess þegar við sleppum ykkur í lausu, uppfarslu eða nýju appi eða eitthvað, þá góngum við. Herðu, Leo, how's it going with Controlant? Are you taking a meeting with them now in few minutes? Yeah, I'm actually kind of stressed. Hi, Hilmar. Hey. Okay, I'm gonna put this on you. Snæðis. Takk fyrir, krakkar. Mér erist alveg mikilvægt líka að segja við bæði stelpur og stráka að þó svo að, þú veist, ég til dæmis var ekki með neitt bakland, það var engi kvatning í minni æsku að fara í háskólanum. Það eru rosa fáir sem eru háskólamenntaðir í minni fjölskyldu. Það var aldrei einnig kvatning þannig að sé frá foreldrum eða slíkt. Þannig að fyrir mér þá bara hélt ég að ég ætti að vera í þremur fjórum vinnum og vera bara að ströggla að því það var þar sem ég ólst uppið. En það var aldrei myndinni að fara í háskólanum en mér er bara mikilvægt að segja að það skiptir ekkert mál, það getur allir farið í háskólanum og það er lykillinn að velgengni. Og tölvunarfræðin er svo rosalega praktískt og fjölbreytt og eins og ég fór í nám og ákvað að allir mínu valáfangar eruðu ekkert tengt tölvunarfræði. Það eru viðskiptafræði eða eitthvað tengt sálfræði eða eitthvað slíkt að því ég held að það myndi bara nýtast mig betur og það gerði það vissulega. Þannig að endilega bara svona víkka þekkingun ykkur að ekki vera föst í ykkur einu. Bara, þú veist, aðeins að horfa svona út fyrir kassan og sjá hvað þið geti gert.